Tala pola kala me masani o Oe Male Tulafono I le reifo ia sofu reile. La sosfulu li vani o le masino te sema lua fe lo tolu fe fila nganga. O leo fo a fa jasmai le sunga le ni santini sinia le tlenga ia tu morvao. Siki AH-SHEW wa fo ia le tanto pola kala me. Le reiva inga le fiafa jala vantu tu morvao malo le fa malo simai. E malo fo le tangwa tai le reiva ia so tu te ma fai valo filima pe o le fianga ia malo so fuma langema. So fuma dia lo to fasimo. Va pe fo tato le swasele lo ni tu lo le fiafi. Ma lo tau tunu ma lo fo ilon sa inga nga ia matuti fo le va yaso fa miel ta fa filo il tato tunu lo fa fun le tu lo le fiafi ona pe ia le tu po fo mai o tato tunu tamamti na ma tu ia ma se tato pa anga so la va se va ngore ne tunu ma ne kilo pe mo me tato fa sala lo ma lo se fo mo ni ma lo fla wa fa la masina tu mo va so le se pe yo le mo le makali le kan ko fa ka lo fa ia te se mari e mo ke ia wa fa so le masina ia ai malo le fa malo si me fo le va ia so o tanto filo ia ia wala vale longo pui li o le pa ia malo le tanto so fo le le tanto mo tanto ia o lu mada ia le vai so fo o na tu atu ia le tanto te pa te pati ai li ki si masi o le fo I tau sanga tu mo va ia le vai so I va so nei no fa longo tu fo le tala so le e vele una inga wo mo le ram radar nga wo fie fa le me nga ngoi ka vale ia pia se furu kasi ka usanga le sila ki kirenga ka ua mai ia ri ona tua pe tatu tala no ina fo e ni se tata por kalami wo o se furu ka usanga ele se vai nga full mtanga luenga ia le mai ya fo la iki to na tu langa le we ile tanto nga vo ile o lo sa ile mtanga luenga le luma mo to tele rato o lo mong ya ni se mon ia fo no ngoi ka vale la u su to sanga nga lunga le ngoi ka vale ka su mar balwanga ila o le sile vaenga le lo tilo le mtanga luenga fo ia vaenga o lo lato va ia fa na tele po ani se vaenga tsa ona fatino ne ta fi ai ko fo ia fo nei matua fa mon mole matua vai fa le fa na ia fo list time fa ti ai nei matua mai o tele ti o fo se man I vaenga o tulafono lo pui ai le fa na bi fo le ua fainga ka ingai maku o fa ide o inga ia ai o le fautonga la vai tato matu vai fa le ni tato o fa na vo le o fa ka nga o iska me gi fa le ko wa lu pu muniana anga o lo a fa o lo ngo ile le ngo ia pa me mo ki o lu ai lo ka ko ngo ai o le vai aso ne pe ne ta o fa le tele le ram rates pen tata la no ai fo investment se me nei mari ai le tele o le ta vale ngo ngo ile o ile te mini le nga talena au la to fo o le ngo ile ka vale fo le avi e ngar ka ripi so bi se finga ka longa le mede fe le ulai ki ta vale sa o le pe o le sine o le si o le malo vale a tu lo fi sa mo fa fo ke yo fa le ngar ka vale o I fo ile ba tu fa fo to ngal ta tu tu fa I tete fo ta to inisio vaenga fa popo I ta vali wa o le si le vaenga e pe o se maungu fo ile e fa to sina mai I loto I lato ina ia telepena wa I si ka vale se mon e sen ka na kalipi e sa urka nga ka ngor ka vale tu lo sa mal fa fo ko I lu fo ile o ku le wimi ka le ka ko o ku I poloka nga rima o le ingi pa wa o le winga makaukia o mana tu o le telefo I o ta vale le te minne o mana na ia me ku al fo tu ngal ta to tunu e mo se loka fu le fa pitu o se ngaki fa pikoa e nga o e se ki fa pitu te talainai ma e fa pi e ko fu pa o manga kiringa ona e fainga ta ia la to lo ton fengo ia tato pa o tato ta vale lua o lo ia inisi o tato tonu lo fia vaenga fo le lo le tele o vaenga tu no ta vale ai li o la to manatu o si le fa ko singa e fifi e vaenga fa ta ma ia pa o musika o si pika le la o mala vaenga le ngoi po o la au fo o ta vale o nisi fo I pion tato tanoina ta ua ia o ni tu ua tato o loa ananga ta fo le mata ta tonu ta vale ia wa le si le vaenga o le sika ka peno ta o te musolo e le manga e ngoi ka vale afi pa wale o le me mana oi fo le o le mana oi ave ia me to tino le tono ta vale sa ia ile si vai taimi sa ngoi pingsing ia ka ka se man sa fa ia le vaenga le vaenga fo le tau o pe ia fo to angal ta tu tu ma fai ona ave lo sa tonu lo la po lo mo ta fo le fanua manga ia ale ai
faise alam loka fale ne ia one I fasa ia one I tau mafai fu le I tanga tengo I ma ba kumalu e markava ia fa fenga tai la tona fiele sulinga tulafo Aro va tangian tu mo to iva so ona tanto pepesele ia ma tanto fe tu fa ia fa yang fo le Christmas ia mai le nava ia su tu na ia tu tanto programa sa fenga ia yo mai le riva ia ai mo tau fa I ti sulinga Tulafono tu mo Ya, walu dunga sor kunga. Walu dunga sor kula fongo no fero yonga. So ele ngatsel feo ele sa mawari tumo. Kelo tato no lo fayel vaenga le. Vaenga le telo sor nga Tulafono lo afie lava manos. Fatu tupla il temine. Tato tala no lo I vaenga lava manos. Fatu puino fala blavi. Fatu puino fo le vesito no ainga. Mar fio I o ngai ka ko kava le u fatu tupula I le vaenga le o le si vaenga fa no ai o va ia le fatu tupula ia o le pule le soifua mari e o ngi va ia so ia fio lo ani so o le tatu tunu e o Samoa a o tangata fu I le lau tele New Zealand pule la so soifua fa pena fu le va se vangi la wa ki ki ngawa I le va le lo va ia so le fai ono numero la to leolo ye le vanga le tam fai pule leola ma lo fa tino al pule leola ma mo se fu o fe no lo o ma valu vanga fa penga so le ngalo fa talanga fu le o se numero la titi pe ati lo tilo ye le la tele ona o le fa yo tanga te New Zealand ai o le numero la titi le tau ona ye o le vaenga tau ale la to nga tu sanga le tu la I me fa fi tau ye tu o lo ye tau sanga sfumulon tau sanga na ile ono tau sanga to si le lo ye se tau sanga fo le fa pe a me la to tel ile tu pa o li te mai tai fo le po tau sanga la wa ti lo ye ye tu pa o li pe o le sile vaenga lo tau mali fa la titi ai tau sanga yo lo ye ono ti lo la vala le o ya se o man mal fa fo ta tu tinu si le sfuma le o le momo o tau sanga lo se fu le fana te le o vaenga fa ona po ne yo lo o pressure I pe atu le mafo fa o tama titi pe o le sile vanga sa ta tu tala no ai matu a faia o le a wa u le tau ma faia le fana u se tu langa sa e fina ngalo ye ia mari pa o le mo fa ka magiki e ko yo so fo le la tau sanga fo le tau sanga la pa wale o le me mana mi ta mai titi o se upu fa malosi o se upu fa malo o se upu orofa kai au kau sanga lea koe kam fai e lo ia ni si o tato matua vo le malo tupu ang sa o kam ki o le skulanga se fa o kala me de wa makarungo kingi tamatiti e watu ma fo tamatiti e fa fita o le tala no ma ye tamatiti fana I matua pe ro si de awala ya titilo le ilungo le Facebook o le Instagram o le TikTok o si o vainga o fatupula I le atu ma fo o fana po I se me o kupulungo vainga ia a titilo mai lona le si o nga tonu le o tau sanga ia titilo la ile ia mai si le sa mo le ba o fainga wo o le fala fa saina o le ava malosi o fala la vitu tonu ainga te le o fa fita lo tupu a kilo la I lunga le tau sanga matua vo ile e a fia o mai vainga le fa popo I manisi o vainga pela o le lava fa so ia o nisi fo ila to ia o mau le ngase ngase o mafufa o le tau o le vainga o tatu tala no se manu o se fa no anga o no le utatu la talata ia so fi ni tau sanga ia o ini si o tatu tunu o mo tu sia maftanga mai o nisi fa fita o ni fo le pela vanga le pule pa wala la fo tuanga a fai so ma salonga pe ke ike fo o lo yesi solo ainga o lo tupu I le vainga le wata tau ona e valauina ia nisi o telefoni telefoni ale matanga lunga malo mo se so son ale malam kanga lunga le a tonu mau matanga lunga le lo telefoni la to e mau se mapsanga mo mai ma lo fa se fulu no anga ile onu se fulu tau sanga o le onu se fulu il temine e pe ya lo tala no ile limas fulu tau sanga fo ile o so la ta limas fulu ngwa mo kwa
ai ta le onu full temini ye pa wani te ufa te mala se sile to anga tiu ia sa le o le me o le singa au le an ke o le singa me ya ka ko a o le vai ke o ri tu mo o le sile vai nga di mas full of mai la ko fa ko inga sa ai fa ri mas ke ia la ia wa fi ko inga mai ko inga mo ia e wa o le sina fa malosi au yo tanto ma fa wani yo tanto fa pe no i limas fulu pe o e uns fulu saule ya nga e fa ka wasora ia o isori ai le kai ri soi fuari fo i mele ia ri tu mo e o ka ko na va ma fu inga ka ko va ve ma kuku e le fa pe o se si e lo tu ya e fa se mo ko ke ri se e ana nga e maku o lo fa mai ya o ye e u ka i ka wo maku ia o le sina vai nga pe ne tau o le sika nga kai no ma fo fo matua ia fa pala lo tele ni se vai nga pe o le relato se fu malo loina o le felo ai mainga ana fa fia fe lo tala te mantua le tina o su tolo a se mantu tina la fiona sangi le fai au fai langi folo e un folo a causa nga e far kala pua e de o le bingo la fam talanga o le e malosi ai fo le e folo na ma fa e felo ai manisi o la tunu o le sile me o lo vai le e temine se man o ini so lo mali liu tu no la tu fale na la tu tano fai ona e fitu fesili au fio i le fa na mo le lua Pala me le ka fa o pe o tau sanga le se tau sanga e sere nei la ti tilo na wa o i vai nga ia le ma o mau o so i fu o ni si o tato tino o le o i si de la vaia e nga la ko o ni si la to e ka ima singa ele o toi fela i male ainga le fatu aveni male ainga o ni si la to tai lua vaia so ko le nga la fam talanga foi pe tata la noi vai nga ia fai o e no fototas o ki fa palpala mana e rusa i fa fete fa sa vivili kala ngo yo kwa oi pe sa vali foi a wete no foto tasina o ilanga e ai nisi o fa fita o lentu tupo ke o so mai po ani si mai ngele lo se tas pe na eta le ho su kausanga o le limas fulunga ke mingi ta o tilo a uma so fu pe la no ta o te mi so la o nisi la to o fa fita uli taule ainga lua o yeni se fa le tonu fo le pero tala seleni le si vanga pito tele ale titilo mtanga linga o ngase o le mafo fa o I la fa mon bulu ta utinu e fi mana mi so so o te tauna e tapa so so ni mo ai le to ile vai ta uale ngase le mafo fa wan tu mo va o mo tu ai se tala fa no ile ri vai so i se olungali I Samoa le tamaita ai maoli le tupu mai il fala tele la vai Australia le vai o le mela wa o ta wai le olungali ile ni vai ngole fiafi o le tala le tu fine o le ile na ia fa tupu ina le fa la ia no foi tau tu ye o le tala fa pe o la sa ngani mai sio na tu ngani anto ai malana pa anga e mo mia le so marida ya o le la no tu ai o ile sipito no o le na tupu mai ele fa la o tu wai ona fe so ta I antu ya o ma fu na ona ta on tanga le ngol ya ile o fa be mai la me o se excuse le mena ile so linga tu la fono no fai o le facility le tu mo va ele I ona ma fai ona fo ile fa fita o ile o tu la sa o le ile ma fai se tasi o sa o luna ma fo fa tu sa mo ma fa fo ona ia fa tinu nes tu lang fa pe asem ma dilo na o ila to o ye fa le to ni la to ma fo ma e va fa mai se ngai la ingo to fine le to fine si ma fine ma so I fu e wa le to po ma le o lo le su to fa to fine asi va fa mai se ngai na yo na inga fa ma fa na le to I ta to ai mo fo le to fa ma mani o ma lo fo to nga Samoa uno lo felave sa inisio famtalanga msa no nga lungo Facebook ile famtalanga le fai mai wa avea le anga ole ulutulo po ngasi ma fofo ma me wa alo ye totally ya ile le matapia le mana ya mani po wale la u tu la lo samo ye tato fai titi ono nei le tu
Whenkai anga ilo e ma useu manu ia langono le stangata po atulanga lo i. O te whaafta ia i lātou. O lo o mawhai o na wala au mai pe tala noa. E he me la whaareko. Mawhaasoa? Mawhaasoa. Wala kora sawa. O le si tangata. Whaku a hoso al kupoli. Pe a ole a kose lua se lau kāla al kupele i whali. O le si tangata. E o a se furukala. O ke le al whaareko. O le ese o tangata mo la tolonguna. O le winga leo lau whamtananga. E ese tangata mo la tolonguna. E iai fo inisi o le tātou tunu o lo maua le ngase. Ai o lo iai nisi o kako o whaikio. Se wa aveale ma me alo i ri ide a. I lau tilo iai. Ia. Ka inungi ke usese i ala whamtalanga pe te ua whaitio ine le tunu. Ke le i o la vano na maua le sosani. Pea e tala noa. Pea e tiri sila le whamtalanga le na tu se tua finelea. Ua leva o na lātou sila fia. O lo ies whale tonu i le mawhawhau o lātou tuangani. O le fisilila, i le vālea, o le asenga luenga sa whai ai. Wa le whoninga mai pea sa ini, vaenga sa tamwhai inga fsoswani. O lau whautuanga le tātou tunu. O wakako ki mawhai kako e whawhor whawhitau. La for whawhitau di e lātou lo i e lato mai whapitoa. Lātou te whai e fsoswani. I tūne ia se manumar whawhonga tātou tunu. O iai nisi o lo maula ngasi. O umana whai susuenga. O na mai leo fua la au lātou te tau mafuta lātou te inuina. Pei e le se meo kupu. Mari. O le si lea tele o whawhitau le mtanga luenga le leo se man. O i lātou o lo maua ngasi o le mafufa. O mumusu e ingu fua la au. Tupo lo whawhitau le. Involve le mtanga luenga le leo. O le whautua kala. O tātou te tamu whai e su e mawhai lo tātou maramalama. Langa o vaenga i e lo titilo le tātou tunu. E iai lo se si o tātou tunu po tātou a inga o mauranga skasela. Ia la furanga mara ia le ringa. Ona le whai ai leo si kong whikinga. Ai pe ua whasin sino lima. Lua. Ia e wara popole whai a kia. Pe ua le whaale ango fule le iai leo ngonga. A lātou te leilo. Te le whawhitau li. Paua leo la whautuanga Samoa. Vili se whesosoni ma tapa se whesosoni. Ia nga ingo wholola i le oe, ma e whesosoni i lo usa po lo tuafini. A ku urunga luenga ke le whai e la tolo i to mai whapto. Pela e vaenga i lo i whala e ma whai o na whaonga ina. Ina i e tau whai e wha aiti tia i pe. Pe a vese e whainga singa selea, au le whaano noanga lea. Ma singa sel ma fofo. Te leo whawhitau le tutupu ai. Pule ai e luna ola. Lua. E whao o manua, pe whao o leo ti nisi tangata. Tolu, wha leanga ina o mea tō tino. Wha, ia, wale koilo se ainga. Wale toi loa le lau tele le atunu umai lātou. A uango fongo ile le wahum le sa se wha sa mo wha whaingo fie, i wale se ainga. O i la e te taua i e tātou. Tapal soson. Kei loa lo singa vaenga po e i keu e se whawhitau li. Lau whautuanga Samoa. O te tau o na tapa tātou se fsosani. Mai le maa matanga lunga le malo. I e lātou lo i le po te whapito. Mai mo tsois fua. Ioi. O le whaano no angana i le matanga pui peo na tūla i mai. Te le lewa no e mwhai e ona. O na whai le ngā luenga fo i le. E tāng fia i le mele. Ia malisia an tūlanga o la na tālu sanga mista. O la e mo mia i elu sosot. Ia sionga po. O le ua tupu le whaale tu. Ia ai wale inumia ia na fuala au ia na avantu fuile. Ia male mea lea fuile le o le tau ngapa ia. Ia, sa ole ia. O le mea o le telefoni vea i le ua whao ngā ina tātou le vaitimini. Ia o le mea fuile le ia e harke mi kere fia i le si o uso an tangata. Mai le koe fia vili ia. Ngala, ia, sa ole. Malo le ilo atu. Soli, oka se mafutia ngala e ngofo munga. Ai masalo. O sau vala au i ua o la o mea ngai whairi tumarua. O vidia kono ngā kaine karier ke whong. E kasi lo nea sofa pe oile ki e loi siaki. A wai kere mai loa mea e tutupu. Ai ole maa nei e wholo wanu i eo. E ke ilo le lei e mea nei tupu. A wai mwhai ang whengo fifa mai siaki runga ke whong. Ole mau kua se ki ana ngā pēr ke whong i e nei loa kuna mea kupuru whara siaki. E ele langono na yu tātou ai ngā mai lātou o lo mbaua ngā sanga sele. E maa fwile le whailoa me o lātou langono. Maari. Pe wha pe mai pio nei sauno. O le oki. Ia. E le mwhing whai mai. O le whakua whai mai. Le oki ia mea uma. Ai o le tāua i o le vaenga lea. A whai ua e si la fia
e laka mai ia ke oi alue vai fai ke si da fio fai si mama o i si so to wa inga po ona te loina fai alue asi o te fa tal tato tunu lo vala mai e tunu i fafo mari fa mo mo le pe fenga si aki fo ma to ai nga le o le mo mai se fa mtanga fo pe mo se so son fengo fia ia o kurunga Samoa mo walu si aki ma fai singa luenga ale ma fai no walu e ma fai no wili ni si o so mtu fa fina mtanga luenga lo tala tai fai ma fai anga e alunga e ku ia wa o mea ia ma vaenga ia le olo tele na maua ile fa fita o le o atom tanga luenga ono wala au ko ai tu lo sa mo le ngano fa ngaina wa fai si fa le tono manongi o sa mo fa le dua o va ia le tele fo le initiative ia me si la va le initiative lo lango wa fe wa kon wa mai ta wine tu wa oi o le to fe nga luenga ma sa ni tanga tale o se fa fa si me sa va ni ma fa wa ilo ila to ia suinga o le fa tuanga na fa mo le nei tato ainga ma wo le vano e te alu te se ma si yaki o tato ainga lo mo nga se po o na to fo no foto tasi po ila to fo e si le fia o in fa fita me alo fa siringa ki si masia ma silia kunga yo wai tasi lo la mai ma o la mutuan te le al na fa le to sa o le yo le to na ma o la mfio na mo le so so Antonio ngan winga fa ta sila tanto umari tu manwa ile ding vai tang ya wa le wa lu mana ile ke wi si massivo ile ya ngan fa umol ding vai yes fi stanga tol tu ainga mi se sto ina po se lo matu te le to fi no ai na va ngo kong wa le o le anga fo ilo ka ngor ke fongi vidi ia pe anga fo ilo wo so le ta va le ts le shanga ko kangi ya oi ko kangi mai nge ri ma mai li for langa ri fa mai ma ri lu mal pusa o kiri fe sa ye ki mi dai ol wa me anga le ka ke fa pe ko nga so i fu nge ya ma se le sia was ngo fo ma fika ye le ma le fa le nga ia ma le fa le nga le wa mi le tu e le a ko se ri ma mi se fengo fi o tatu tala nor vanga le suman ele mata pu na fia fautu ine le tatu tinu o na le te pu mala le fo ua i lunga o penga te fai langi fo ia se tasi fo ine ni sila le na maliu esa ia se tu la fo no fo le fa msinonga male le tau na to ia lu i lona ainga mari o le lana fai ma o kulelo ma vesi ia le wa na ma watu mali o la ole tala no va henga le na tupu ala o tala no i le taua o le fa taua ina le tatu tinu o polo inga ia mai ntanga lunga le lumra tu la fono ia oni se tie e ve te minino tu sanga o le peon tatu tala no ni se tatu por kalami o lo yervanga le trespass le wa au mai e lua tau sanga e le te tau waiona e to er watu tu tonu le fale po le fanua o le wa au mai e le polo inga le ta tau na usta i elwa inga le e lua tau sanga le wa mai le tau ina e te alu tonu le fale po le fanua fo se ia vangana ua wala au lia o e te alu watu ngai alu la i ele a fetu lo fo ua tau na eru e se ua tau na e tue tua a kira nga trespass wa e moulia lua ia e ile vaenga le ta o le police safety order po le fatonunga mal mtanga luenga le e ave le pepalea mal fatonunga le mal polo inga le i se a inga wa vivesi ai wa kumtanga luenga le fa pe malitina a melanga po we e ko ale ai ni folinga oni manuanga mai ai fa pe merkamalo o kiri fasia ona titilo mtanga luenga ele o lava ia fa maumonga e loka ina i setas ai la avelo polo inga nei tal fatita paku ia polo inga nei fa pe ia e fu la polo inga lea i le unga o fa fita o lo tupulo wa inga o tar fatita i fa pe la ku fa le anga me ko ngol fa le ai i sisi manua ia on nam faina tu le polo inga lea mai le va le lusu mal fa tu la il se fu waso e pule ala le leo le lo va ile case matala no ilan satini po le ale umi tu atu ya oi aku lo pe pale ya oi mo le wa afia ma la tu ina pe pale tu na tu wa lo na fale kusa pe fe mo fale ngai la lo wingo
o le pepalia e le i se maori si anga o i bainga ia te tauna e tua e fua foila i le matutua o alo mawhanau e te tauna waile mwhenga na e tango huli le kura whanga kwa e kuru sang peka i mai whaango fura wala tulu samo man whawhanga tilo lana tanga luenga leo leo sili atu le tā ua o soi fua o le whanau man natu sanga le mu ngofula i halu na tamapo tina fu le whatupuina le whaarabrafi e alu va ise vainga fu le tauna fa amautu ai e ma fa ke e fo le ke mako ki makale upenga ua fai watu le polo ingale ate o la tatalo sa mo mala fa tu anga mala tu ala uskai e le ma fainga e so lu mala Facebook pola Instagram pola TikTok pola telefoni pe kuri mai fo isi e sa o fa o mai se fa o ke manga e mo moli mai i lo ainga e le ma fainga fa le vainga o kai me mo wai loka oi lua e le ma faiona e sauti tonu le fonua marfale. Pe fafso ta ilo ainga. Po le ala vale taimi. A fai mai ai li maso. O lona winga la. E te tau na usta i e tatou. Lua me e iai. A ele uska ia. Ele ngata na loka o ntanga lunga lelu. Mai ono tui whapopuni si aso i o morianga. E te aru e se male maru ainga. Ka ko ono i le si polo inga le fai la si onga. Le ta o le protection order. Te le la le ngongo le ma le afianga ya afia i tato. Le ngata la vai e o tato longo. Ala ma fofa. I le pepala lea. Ia e ma fai ai pe a fai e mana o le olo afi e ke ngofo i kongo le fati. Tau tene nofo fatasi. Pe a fai le olo mana o le olo afia. Ai taimi lava sa mo te fai ai se ngai o inga pe te lafo i se upu e ono whaafolinga e whaamanu ali ai pe whaamatau ina i se tas. Kare whakai. Le wai a urfas pe pale wa mai e whamsinonga. Ngā wika fo i le kong lo kongi le pengi a. Kongi anga i le wolo fale. E loka ia o i Samoa. Pe whai atu fo i tau whaamatalanga i le tinapo se si fo le whanau. O i ki ora kuloa polo mo e. E loka oi. O lona winga, e iai vaenga o le pepale, o e sai tia ai, i tu tonu lava o lo lao ma lo mota. Ai a saulo le vaenga le mana o le o lo a fia ke ngofo i o, pe o le vaenga le ana o whaita o te le vaenga le tupu isi tamaria. Ka waranga ia nuisi. E ta tau ona e usi ta ia. Ai a inga o pepane in whatanunga mpolo inga ni e tolu le wa mai. Ono nei le tu. E le ngata ina mo lia e maloka ina o mo lia oi mai koi a se taimi e te bala vala i mulu ai o vaenga lai fai foi te le mana mala mai pepani se manu mal fafunga le tatu tunu e ka ke fongi vidi mai ai ta te feiloa e mo fa man malam mala li ia te oi le tahu o pepani e mantua o le pepa munumuri e a mailo ia te oi le pepalia e tolus fuluaso e mawhai ona e fina wina i le pepalea. O lau fautuanga, sa ili se loia. A wai misi lo le loia, o lona winga, wa whaino o le pepalea le mwhaingo e koe avisenga. O le whainga tā ia se umanu. O na toi ave ese le polo a inga lea mai a te oi. Pe a e le whaia i se ngāruinga. O le whaano ranga o no lo to te leni se o tātou tunu o lo kaina ma mo lia ni tanga luenga. O le leo sta ia i o pepa i e tolu. O le whautuanga Samoa. Sa ili se soani. Au tātou o atu i taimi fia ma taimi whai ura ni tausanga. O le upumoni a seo manu. A ke le fia vai si seo mo se sela mo le whangi po. Tūrau Samoa ma le whawhanga. Lo upumoni a. Wa manatua. O le aso wharai le las tonai. O le aso muimuli le o le mantua o le aso lusu malua le telen tāpunpuni e tātou whale ia whamasino. A konga i sewa ngoi ke kua kai au le aso tonai. Pe a mo sewa nona e anu le lola polo mota. Ai a loka mai o le ke o le kasi po sfulu le asko ngai. Asko ngai, aso sa, aso ngafua, aso rua. Fa so le la kama fuka e wa le la ma ko fainga wenga vai taimida. Le la e manu lo o le upomoni a se manu mal fa fonga tato tunu. E le o se vaenga le leile ma o se temi le leile e te o i tonu o ni pupuanga po ni sifo o se ngato tulafono fa peto no tanga ling o le fautuanga la polo inga ia tulu umon fa mamana matu e maole so sani le olo tasi
o valu faiva le tātou numero na, e mawhenu wha mamla mai nei ate oi. O le ua mai tau ina te mire nei. So tele o tātou tunu o lātou le usta ia. O tele oi loa, po o le mana malama tulu Samoa ma le whawhanga. Se o whawhangofia. E unu malo ai le fia uskai a. A le upo monia e se le onga whasalanga e unutu ina ate oi. Pea e le usta ia polo ingai. Yeah. O se kirisi masi whanau noa, le kirisi masi pēr whai o le tūlanga nei, tūla i mai ai, o le fsilia le telo le taimia tumarwa. E me mafua mai ia nei vesi ngai tono ai. Nani, e tele vaenga, pia tātana noina, o le sawaina o le whana, o le whaaleanga ina o me tō tino i tono lo whale. Ai sea, whisi malu si lava malu, si malu whalau whasainga o le e tau mawhaina le taimina nei. Lua, le lava le whaso. O le lava le whaso fu le selini. O i fu i leva tu whawhautonga le mtanga lunga le lu. A le lava le whaso. Ke apa kikeli. O i tipo poli tele nisio wha. Wha pea o le lava le whaso. Sa o kana lesko inga. O la lai e rengi. O la fu le bisupo. E le lo merkwa oi. Ana i fia lo wainga. O wainga ia o le seleni. O mea ai. O le ava malosi. O vainga, tele i o fo i nisio tātou ainga o whaia maftanga te mine nei. Mai ele lango na fo i le nene o tātou ainga e fia poto fia ma mafuta. O lo tele lava mano si o lo whaonga ina te mine. Ma o i voila, le kupo i whawhikauli. O aku fo le ne whale. Ia, tupo i whawhitauli, o le si vainga, ia. Wa mauangirika ma e matanga luenga leo, ko sor ka avale. La kulo al fale ya bebe sino martina mal fana ki le do fa fika ya ono do temi wa afia tato tu polo ingai al fengo fie yo va ngan fen fo ye le va ngan tala no fa le fa lo fa so ye la o lava malo si fa ye pen tato tala noin e si la fia Samoa ne fe e ki le lava malo si lo so nei le kan kuin ai do kasi pe do pe ko ai ke manga al pusa ko o tau fes fufanga langa o ile lo tele ni so fa fitau o le tele lava ia o polo inga ni to o le bala vo tonu ai se ia vanga na polo inga momo ai lo so fa o we ke lu fu fa lo ri ai au mai pe te faia se sori ngā tulafono pele ai e le tangata lava ia le na le pule e kule se emono fongo le trespass ora nga o lisi vaenga lo mo trespass ora o i la tolo di matango vale tonu fale lo o i la tolo fo lo fatu puina mesi tonu fale lo ma shopping center po fal kalapu foi ia le ala wa mai le polo inga le trespass o le lua munmuti o le tele la vai o tonu la vai o tonu ai kamo la tolo tuifa leli malo sa no malo te la ni fia tu mo va. Ja, o lewa tantu ia i le whai unga fwoi o le whai esu. Ia, wai, polea le whamai e pisi le whai esu la tu. O le whai unga i o le whai esu antonu e peo na e whtala i fwoi, ne e fiafi. Te le i mo meo mawhtanga ma fia. Ia, o le awa la tu ia tutu le awa i le ama se me le anga i le awa. Ia, e wantu no o e le fwoi le tango le awa e malo si atu le awa ia oi. Ia, o isi o kako, soli. Se makua mamoe so le pe ale tango le ava. So le nga le lua kolu. Tu isa kolu. O ka fa lo ngaku so le fa me o ngai o komando. Ai se I ko e mala mai ana ni si asu. So le e pe yor ka foi le nga ngu mai le lima ka usanga. Mo le me le AH-SHEW inga pe antango fia le me le tu mo. O le ngara la fa matala. O le ava ye le ya so ngale o le ava pe ne ta o se mo. Ai tau ona tau mafufua le afa. Ona pe ona tau. O le si o lenga fa puku mea le ika lako ainga. Ka usanga ko sau I fongo ia sau. Mama vai eso uma karikari e. Ai e ian mea la fa kuru mafufa. Aonga o ngā fa paro. Ai o ira. E luha mei e. Ale makapongia. O le amerikanga lue ngā leo leo. Sa whaia ni polo kamtanga lue ngā leo leo le weekend se mea tunei. Ia. So tele ni sol tātou tunu lea sa. Le sa whakuku au ka whakako au wana fwile le kako ka vale. Ia o le whautuanga Samoa. Ue ke viri mai ake au. Wai po kei loa me ise poloka pe o kei ai fo il poloka.
kire ka ua ko ke manga si yo mo wanga o ia mai ke fa ele so nga tulafono a pe yo le vaenga ne le polem tanga lo o le ava malo si la vaia tele yo fa fitauli o le ava malo si la vaia o lo avea manisi o mafua anga pito sili o no ngonga le tele ni so nga tulafono a fia no wa ya e malo la senge fu le fu la senge a ka fia le longa se kia o ke o nga se me pole e te tangolo le ava aile mfaiona a fu de fufu ina tama faina la mo lo ele le lua me o lo sola ya marca fio ele lo eku fu lo palunci ka wala le ku fam singo ya titiro li si vaenga o ve singa tonu ainga pe lo va ia pe le lava o le ono sa la to lo tang fio la malos tangolo la malos ama kono kana ngoi mei o makai kana ngoi mai vau ainga o kamai kai ona tupolo fa fitauli ai pe me ka o mana malama fiu e fakala ngo ai o ina le va tu fa tonga mtanga ro pe no ta wo vasun se me tuni e do fa yaku sikim se o mangu man kanga lo ngale lo man radio Samoa ta tutinu ka o fingi ya ka o fiola maros le anga ele o se va ngala na ma tu fa pa wale o le mato vai ngo tu atu lo ta fasamo tau mafa mo le fuafua le ava malos tau mafa vo le te fia ai ma e doa mai mafai ai o ia nga e vai o ai le mafai o e kangor ka ko ka vani ai a fai lo e sila fia o tele le ava malos si lo tin o ka longa fai sis fuafua nga mo sa ngori le ava malos si le vai o le silea vaenga o lo tutupu le tele o whawhitau li o ngonga i tono tato tunu te mini. Ja, le malo fa taia tu marvau te lo tu la tafo il si u yo le tato por kala me le vaenga le fia fiu te lo. Te fo u pe fa ye le si ele o mar mala mal tato mta pule ding. Ja, te lo fu yo nai ma senior vala wan tu le pa ye malo le tu u le telefon. Ja, oni si fo te. Yo nai te le tu te fa fa na fili mai pe o le pisi. Ie, fa malulua tu tato tunu. Pe a fai ua le talina le walau mai. Pauana no fautuanga tu sau fea. O te tamo fai le va e le mesi li ngata i lo mafai. O te toe wala au tu le tato tunu. Fa malulua tu. A o iloa e le mfai ngu kwa di lau sili. E mafai nu sa ili mo oi. Lua. A fai au te iloa o te iloa le tani o lau sili. A ilo ia te auto mai. E mawhai o nau ave oe polo sua fai sisi vaenga o le matanga lunga. Pe a whaidia. E mai e kia whakanga o ke whai ere vaenga. E mawhai na mo se so ni. Au tere lava taimi o lo para mo tato tenu. O lo tali tato telefoni. Wha mole mole a e vidi mai le lua le kolu lua ve au. Pe ka ke foi mo moi. O kan kuku la le leo. O ke fia ala fo ni sky au o le ala suin tanga lunga le la volvo i se mo. O le ala o walu la lo tanga lunga o te vai se tasi o unite fo poni se vai ngai la lo ka ko sela. Sela ele i mo. O le vai ngai la ia e ia tia o vo le ia se fa fengo fie i la lo tulafono mai ia inga tanga lunga le leo. Wa o te io ina le au menga o e loka. Ia. Marko e kakala o e le o mai o e pe a felu fa mali ina ni se tulafono. Ka wakwar kai miningi a vini mai. O ke re ku wa se ava ngo ya o o le a mai o se ka mafu ka ila lo se la mo ngi ya so ai o le winga la fam talanga o i le alo o te le ava no ai mafai ona alo fia ai i ar tato tunu mai le o mai lalo mele o kei pe ata di e fautu anga o tato por kala me o lo batu i le aso malas pe ono o batu i fautu le winga la fam talanga fa manu lut fo tato tunu pe a fai o le talina la vala e fo ine le ngata fo i tutongia i tono se wainga i ala ngā luenga fo i niso taimi ia ai tamu fai lava e talina vala o tato tunu mara tua Samoa le tas fa la fa fo se lo tu pul temini ele wa vini mai a kas ta ne vala wina pe a fa le lo fa la fa fo se lo la matia ele so ifua sa ngole mu e metotino tasi o lima o le sile vaenga o nanga mtanga lunga le te lipotina i so la se fa fitauti pe a fa le nai te mu se tal no me te ke masa so ke u ka u kan tasi o lima o le olu tasi va tasi o valu faiva o la numero le mo so sani mo e Samoa si o watu pele i laula fanga kana e fa mamla mai e te vanga o tulafono mala wa ya tau
Mo si de fior tata utudu. I lalo le tulafono. E le mawhai ai, ona ou whaamatalaina. Ia nisi o whaafitau, ia o whaafitau lulu e tala no me e tau. I sisi o lo wainga, sisi o wo, i sisi o le atunu, i le inferno o whaamatalaina ia vainga, ona e te tauna o pui pui la vauia. Ia te oe i le Privacy Act, po o vainga le o lo pui pui e la wa ia te tau. O ila, walang o whewham kalanga lea, ia one masa salo tatu o tunu. So le ka la i mama ko whaafika le ai. O vaenga tātou te tala no ai. I ngā oe ama oe lo vaenga, i watu mara whautonga i ate oe, i manisio mtanga luenga le malo, o malia i elo whina ngalo, o ma whaiona o ave elo suafa mo se so santi. I a anu ni tūnara whiwhi. Ke lo ua lama le vaenga, ua koi kele ngi whautuanga, o ke karikongua, o ki whelua i whamangisi se na mai asa fōu, whamanuia le atua tātou atunu, ngā te whainga malo longa ne weekend. Famnia foi le tua foi le uso ia fare paulima por ko fa foi fare paulima masunu kaisa ko le so pe ali masulu to sango jus ia famnia le tua lo so fu ona ia fa fu lo so fu ia mo foi tuto lo o fenga i mo e tono le ainga no ia male kale sia ia maltata utunu lo fa kuska so ia winton o le ke le lo po malanga lo fa tia uso male ainga Samoa. Mo se weekend fifia, se weekend manuima, se weekend saunga le mule lo fo le tua. Tātou tau pilole le vai aso fōu. Kai konga kake koe whelo ai le vai aso fōu ase uma. Ia, ia, mai lo va tai tūmara vau. Naua mai mo, whaafonga mai fōu le tātou tunu. Sunga le rinsa tini sinia le tau whainga tūmara vau Siki AH-SHEW. Ia, awale porkala mena o Oe Male Tulafono le rinsa fōu. Ia, sunu mero le telefoni le olu tasi. Tasi iwa tasi o vanu whaiva. Olu tasi iwa tasi o vanu whaiva. Masang feanga loko ia sunga le ni santini isi yaso isi va yaso ia isi voi va yaso ia te le lo ia bon mela avenionga over kaimi voi le ai maruil de via fi maruil fa ngol va yaso mail por kala me Oe Male Tulafono.